Qırımtatar tilinde sevimli sözüñiz? Eñ sevimli sözüm tamğadır. Çünki tamğa bizim milletimizniñ idrağında halqımıznı temsil etken bir şeydir. Ekinci taraftan o bizim tarihımıznı añdırmaqta ve üçünciden ise başqa türkiy milletlernen alâqamıznı köstermekte. Ana tilimizde blog alıp barmaq qıyınmı? Doğrusını aytsam, biraz qıyınca edi eñ başından. Amma neticede yañı sözlerni ögrendim, inkişaf ettim biraz ve şimdi ise o qadar qıyın degil. Özüñ ana tilini nasıl ögrendiñ? Ana tilini, elbette, qorantada ögrendim. İşte, qartlarımnen aqıl tanışıp, yañı sözlerni ögrenip ve alâ ögrenem. Yani, bir de bir tilni mükemmel bilemezsiñ. İllâ ki, yañı sözlerni er vaqıt ögreneceñ. Sevimli yazıcıñız kim? Eñ sevimli yazıcım, eger nesirden aytsaq, Şamil Alâdin. Çünki o, bizim zemaneviy tilimizge yaqın bir tilde yaza. Eger de til baylığı ceetinden baqsaq, Eşref Şemizadedir, çünki o, böyle şive sözlerini çoq qullana edi. Ve eger de biz nazm aqqında söz yürsetsek, Amdi Geraybay, çünki onıñ şiirlerinde yazılğan mevzular şahsen maña pek yaqındır. Qırımtatarcağa keçmek içün neden başlamaq kerek? İlk evelâ, etrafıñızda siz kibi bu tilni ögrenmege istegen insanlarnı toplamaqtır. Çünki bir müit yaratmaq kerek. Ekinciden, elbette, edebiyatımıznı oqumalı ve üçünciden, Allağa çoq şükür, şimdi YouTube bar. YouTubeta çeşit türlü videolar çıqarıla ana tilimizde, olarnı seyir etip faydalanmaq mümkün. Yalıboy, çöl ya da Ortayolaq şivesi? Elbette, Ortayolaq şivesi. Men Bağsaraylı olğanımdan sebep degil. Ortayolaq şivesi ne içün deseñiz, çünki bizim edebiy tilimiz onıñ üzerinde esaslandı. Ekinciden ise, edebiy tilimizniñ bütün türkiy dünyağa ne qadar emiyetli olğanını ve orta türk tili olaraq hızmet etecegini köz ögüne alıp, böyle bir cevap berdim. Bu şivede eñ sevimli ibare? Eñ sevimli ibarelerimden Mamaşaynıñ qatığı. Meselâ, bir insan özüni yaramay böyle duysa, yatsa, onıñ yanına kelesiñ, deysiñ, Ne sen mamaşaynıñ qatığıdayın cayılıp qaldıñ? Qırımtatarca laf et, çünki. Çünki akis alda tilimiz coyulacaq.